A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. What a ting if wi coulda just learn how fi live inna peace wid wi one anedda, eh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, den click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh subscribe yet, please click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Roman dem, chapter 15, from verse 1 to verse 13. Now, wi weh strong inna wah wi believe, wi fi tek time wid and help di one dem weh weak. Wi nuh fi just do di sitten dem weh wi want and weh wi mek wi happy. Instead a dat, mek every one a wi do di sitten dem weh wi mek wi bredda and sista happy. Mek wi do di sitten dem weh good fi dem and weh wi help fi build dem up. Even Christ Jesus neva do di sitten dem weh him do fi mek himself happy. It write inna God word dat Jesus seh to God seh, "When people chat bad bout yuh and shame yuh, all weh dem seh bout yuh, dem really a seh bout mi too." Everyting weh write dung inna God word, write dung fi teach wi and fi help push wi fi tan up strong and nuh gi up, so dat wi can gwaan look fi get di sitten dem weh God promise wi. Mi pray seh God, God who can mek people strong and cause dem fi heng on and nuh gi up, mi pray seh him wi cause unu fi live inna peace wid unu one anedda while unu a follow Christ Jesus. So dat all a unu can come togedda wid one heart and one voice and praise di God and Faada fi wi Lord Jesus Christ. So den, tek unu one anedda, same like how Christ Jesus did tek unu, so dat people wi praise God. Cause mi a tell unu, Christ Jesus did come fi help di Jew dem. Him did come fi show dem seh God wi always do weh him seh him a go do. Him did come fi show dem seh God woulda do all weh him did promise di Jew dem faada, faada go back, seh him woulda do. Christ Jesus did come too, so dat di people weh a nuh Jew coulda praise God, cause him did good and kind to dem. A same so it write inna God word seh, "So mi wi gi yuh thanks when mi deh mongst di people weh a nuh Jew, and mi wi sing praise to yuh." One next part seh, "All di people weh a nuh Jew get happy and praise God wid him people, di Jew dem." And one neda part seh, "Praise di Lord, all a unu weh a nuh Jew, and mek everybody everywhere praise him." And inna one neda part a God word, Isaiah seh, "Smaddy from Jesse family a go come, and him a go rule ova di people weh a nuh Jew, and dem a go look fi him gi dem all weh him promise fi gi dem." Mi pray seh God, God weh cause people fi look fa and know fi sure seh dem wi get weh him promise, mi pray seh him wi gi unu peace inna unu heart and mek unu heart happy. Happy cyaan done, cause unu believe inna him. Mi pray seh him do dat so dat di Holy Spirit wi cause unu more and more fi look fi get di sitten dem weh God promise and know fi sure seh yuh wi get dem. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.